Helo, Dewin. Helo, Doti. Ble mae'r balalŵn yn mynd heddiw? Rydych chi'n mynd am bicnic gyda'r cylch meithrin. Gawn ni ddod? O, dyma'r plant yn cyrraedd gyda'i gilydd. Hei ho, di hei di ho, beth sydd yn y bag? Wel, mae gen ni crackers! Mae gen ni bananas! Mae gen ni llaeth. Mae gen ni dŵr. Mae gen ni cwpanau hefyd. Reit ta. Miss Erin efo waip i pawb olchi dwylo. Golchi dwylo. Dwi'n hoffi golchi dwylo i cadw nhw yn lân. O, mae'n bwysig golchi dwylo i cadw nhw yn lân. Rwbio, rwbio, sebon ar y dwylo, dŵr yn llifo, dyna nhw yn lân. Da iawn yn golchi dwylo efo waith. Pwy sydd isio banana? Pwy sy'n gallu agor y banana? Banana! Mmm, blasus iawn. O, ydy'r banana'n flasus? Iam. Mwynhau, Mabon. Diolch, da iawn chi am drio banana. Banana blasus. O, edrychwch! Ci bach! Fel Doti! Bore da, gi bach. Crackers, please. Nawr mae'n amser am grackers crensiog. Crunch! Crunch, crunch! Ydy, mae'n bwysig dweud diolch. Ac i orffen, Diod o laeth oer. Hyfryd. Oer braf yn y bol. Diolch. Ti isio llaeth neu dŵr? Llaeth. O, edrychwch! Dau gi bach tro 'ma. Mynd i'r llwyn, esgid newydd am bob trwyn. Dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach. Ci pwy sy'n gwisgo sgidiau? A chyn mynd adre, Maen nhw'n canu cân diolch arbennig. Un, dau, tri. Diolch yn fawr, diolch yn fawr, diolch o diolch yn fawr. Woo, woo! Diolch yn fawr, diolch yn fawr, diolch o diolch yn fawr. Woo, woo! Diolch am y... Diolch, Miss Erin. Diolch, ffrindiau. Welwn ni chi cyn hir. Hwyl fawr!